لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хилла волчу Дала нийсачу некъа тӀехь нисдойла вай, веза хилла волчу Дала нийса некъ хьаго Дала тавфикъ лойла вайна, веза хилла волчу Дала тиларх лардойла вай Дала. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь анди даьржина питанаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь юккъе евлла дуккха а тобанаш ю. Уммат декъарна дуьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат мостагӀаша, уьш муьлша а уьш балахь, иблис, иблис тобанаш ю овш, тӀаккха а цара юккъе баьхна нах бу, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат доькъуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха кхийрина хилла долуш долу питанаш ду уьш. ТӀаккха бусулба нах бекъар цо делхийна а ду, бусулба нах бекъабалар, бусулба нехан барт ца хилар цо делхийна а ду, яра зама хьа а кхаьчна, оха заман чохь, кхул хьалха йолчу заман чохь дуьйна схьа бекъабала буьйлабелла, хьайогӀуш ю и тобанаш. Бакъду, тӀаккха, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьааьлларг: шен умматаха 73-на кхаччалц тобанчий хирг ю. 72 тоба царех тилла хирг ю, царех цхьа тоба декъала а хирг ю. Иза хӀун тоба яра аьлча, шайя, шен асхьабаша, шен некъа тӀехь болуш долу, хӀуманна тӀехь болуш болу нах, уьш а, тӀаккха иза хьалхара йолуш тоба ю аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, оцу къамелера хьадолуш ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьабина болчу некъах суннат олу, тӀаккха шариӀатехьа цуьнан асхьабаша хьабина болуш болчу некъах а суннат олу. ТӀаккха шайя, шен асхьабийн суннат оцу некъа тӀехь хьавеана волуш волу стаг, тӀаккха иза и нах уьзуш декъала хилла нах бу олу. ХӀораммо оцу тобанча шай-шай уьш бу бохуша, тӀаккха хабар дуьйцу цара. Иза, масала, ваххабиюни тоба вай хьалоцахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат нагахь санна, иштта Ӏуьллуш далахь, иштта хьакхеташ ду царна иза Ӏаксехьара. ТӀаккха хьабашити тоба вай хьалоцахь, оцу хьабашити тоба а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан Ӏакъидат, цуьнан асхьабашийн Ӏакъидат, ашӀари Ӏакъидат чохь бу шайша а бохуш, нисса оцу ашӀари Ӏакъидатан дуьхьал долу къамел до цара. ХӀунда, муха до техьа аьлла хетар ду-кх вайна. Иштта цунна церан эггара чӀогӀа, масала, хӀинца оцу хьабашити къамел цара дуьйцург хӀун ду техьа, и хаа лууш, уьш хӀун нах бу техьа, цара дуьйцучун маьӀна хӀун ду техьа аьлча, вайна, масала, хаа лаахь. А церан эггара чӀогӀа церан жайна дина бохуш волу, и дӀакхелхина дуккха яц, Ливанехь Ӏийна а волуш волу Ӏабдулла ХӀарари бохуш волчун жайна ду, яра ду и жайна. Масала, хӀинца оха жайнахь, кху хьадалош долу цхьацца долу дешнаш, тӀаккха ашӀари Ӏакъидатехь долу дешнаш а, иштта хьадалорна дуьхьа доьшур ду вай кхунна тӀера дерг. Таъвил бохуш, эггара чӀогӀа къуьйсуш дерг, цара дӀай-схьай къуьйсуш дерг а, масала, иза таъвил олу цунах. Таъвил бохучун маьӀна Къуръан аята, тӀаккха шен долуш долчу маьӀнан тӀера кхечу маьӀнан тӀе хьовзадар боху маьӀна ду цуьнан. Къуръан аяташ овш шин декъе декъалуш ду. Аятул мухкамат, аятул муташабихат. ТӀаккха маьӀна хьакхеташ долу аяташ боху маьӀна ду цуьнан цхьаъ, маьӀна хьакхеташ долуш, царна тӀехь хьукам деш долу аяташ. Иштта ду яра аьлла, сацош долу аят. ТӀаккха маьӀна хьа ца кхеташ долу аят боху маьӀна ду цуьнан. Оцу маьӀна хьа ца кхеташ долу аят хьокъехь Дала Къуръан чохь боху, оцу маьӀна хьа ца кхеташ ша доссина хилла долуш долу аяташкахь, маьӀнанца дуьйцу ас иза, и хууш ма дац Дела воцучунна аьлла. ТӀаккха цига хьадеана, оцу Ӏилман чу боьлла хилла болуш болу нах аьлла. Циггахь хьадолу тӀаккха маьӀна цхьаболчара, Дела воцучунна бен маьӀна ца хаьа цунна аьлла, таъвил доцург кхидерг мегар дац боху, масала, таъвил мегар дац, таъвил хьарам ду, таъвил дина хилла волуш волу саг, иза керста ву боху, масала, ваххабиюнаш. ТӀаккха Таъвил бохуш дерг, аят, оцу аятан маьӀна даккхар боху маьӀна ду цуьнан. И маьӀна нагахь санна даккхахь, и стаг керста ву боху ваххабионаша. Иза нийса дац, хӀунда дац хьуна аьлча, таъвил дар иза магадина, шариӀатахь мегар ду аьлла хьукам ду цуьнан. ТӀаккха хьабашийча бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, таъвил дан деза боху цара. Ахь таъвил ца дахь, хьо керста ву боху кхара. ТӀаккха ашӀари Ӏакъидатехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, таъвил дар, таъвил ца даш сацар. Шиъ а некъ мегаш некъ бу, хӀунда хьалха дӀабахана хилла болуш болу салафу салихь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат, оцу кхаа бӀешар чохь хилла болуш болу нах, таъвил ца даш хилла уьш, таъвил ца даш хилла уьш дукхахберш, таъвил ца даш севцина хилла уьш. ТӀаккха наггахь волчо таъвил дина хилла царех. Наггахь волчо. Цул тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болу халафша а цара таъвил дина хилла. Уьш а баккхий Ӏелам нах бу таъвил динарш. ТӀаккха цара таъвил хӀунда дина? Таъвил ца даш Ӏеча, ийманаш гӀийла долуш болуш наха Дела, тӀаккха Делаца там боцуш долу сипаташа хӀотторна кхоьруш. Цундела дина хилла цара таъвил. Цундела и шина некъ таъвил ца дар, таъвил дар, иза шариӀат чохь а, Ӏакъидат чохь а вахьа биллина лаьтта ши некъ бу и шиъ. ХӀан-хӀа, таъвил ца дина ца Ӏаш. Масала, оцу ваххабионаш бу бохуш болуш нах, оцу Къуръан маьӀна ма даккха боху цара. Масала, Къуръан аят мисал далош дуьйцур ду вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ядуллахи фавкъа айдихим. ТӀаккха Къуръан аят чохь ду, Хьудайбатехь мах беш хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца мах беш, иштта вовшийн куьйгаш лаьцна, цара царна тӀехула куьг охьадиллина хилла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна куьг охьадиллина хилла цо. Ткъа эццехь доьссина ду Къуръан аят. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ядуллахи фавкъа айдихим. Делан куьг церан куьйгашна тӀехь дара аьлла. ТӀаккха куьг бохучун маьӀна меже яц цигахь лууш ерг. ХӀунда Дала Къуръан чохь боху, бисмиллахир-рахманир-рахим, «Лайса камислихи шай». Цхьа а хӀума дац Делах тера. Делах тера цхьа а хӀума а дац, оцу, тӀаккха цунах таро еш хӀума а дац, хӀара ду-кх аьлла хьуна дагадогӀур долуш долу сурт, муьлхха а долуш долу хӀума, иза цунах тера дац хьуна, и хьакхоьллинчарех ду хьуна. Делах тера цхьа а хӀума дац, Къуръано сацийна ду иза. Амма иза сипат ду иза. Сипат ду иза. ТӀаккха, масала, цигахь Дела теш вара цара биначу механа аьлла маьӀна доккху, масала, цхьаболчу Ӏелам наха. И маьӀна даккхар мегаш дуй те аьлча, мегаш ду иза. Делахь маьӀна ца доккхуша, соцур вара со, тӀаккха Дела сипат ду иза, тӀаккха, масала, цу заман чохь болуш болу нах совцуш хилла къовш, Дела сипат ду иза, хӀун ду вайна хууш дац. Сипат ду иза, хӀун ду хууш дац вайна олуш хилла цара. ТӀаккха и сацар, иза хьалха хилла болуш болчу наха шайн ийман чӀогӀа а долуша, цаьргахьа, тӀаккха сецна лаьтташ хилла долу къамел и къамел ду. Иза Ӏакъидат чохь долуш ду иза. АшӀари Ӏакъидат чохь ду иза. Таъвил ца дар а ду, таъвил дар а ду. ТӀаккха и таъвил дина волуш волу стаг, и маьӀна даьккхина волуш волу стаг керста ву боху хьабашийча. МаьӀна ца доккхуш, нагахь санна ахь маьӀна даккхахь керста ву боху ваххабисташа. Ткъа иштта дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду церан оцу меттехь долу къамел. Ткъа цӀена хилла долу ашӀари Ӏакъидатехь долуш долу къамел хӀун ду аьлча, ахь таъвил ца дар, иза салафшийн некъ бу, таъвил дар, иза халафшийн некъ бу. И ший некъ мегаш бу. И ший некъ мегаш бу хьуна. ТӀаккха церан жайнахь ду яра, Сиратал Мустакъим бохуш ду яра церан жайна. Кхузахь олу цо, масала, иштта оцу, и санна долу оцу Къуръан аят хьокъехь боху цо: «Фала бадда», мегар дац, «мин таъвилихима ва раддихима». И ши Къуръан аят ду хьалхо хьадогӀуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «Ар-Рахману Ӏалал Ӏарши истава», цхьа Къуръан аят ду. «Илайхи ясӀадул калимут таййиб», шолгӀа долу Къуръан аят ду. ТӀаккха оцу шина Къуръан аят хьокъехь даладо цо иза. И шиъ Къуръан аят хьовзоза, и шиъ товжоза мегар дац, илал аятил мухкамат, шайн тӀехь хьукам деш долу аяташка и шиъ ца хьовзийча мегар дац. ТӀаккха кху хӀун ду хьуна аьлча, аятул муташабихатех ду аьлла, уммато сацийна хилла долуш долу аяташ. МаьӀна вайна ца хууш долчу аятех ду иза. Цунах хӀун лаьа АллахӀана хаьа. Бакъду, Ӏелам наха И маьӀна хила мега-кх цунна аьлла, даьккхина хила долуш долу маьӀна яра ду аьлла, таъвил дина хила долуш долу маьӀна долуш долу, цунах олу аятул муташабихӀаташ. ТӀехула долу маьӀна, иза доцийла вайна Къуръан аято хьахоуьйту: «Лайса камислихӀи шайъун». Цхьа а хӀума Делах тера дац. ТӀаккха цхьа а хӀума Делах тардайш йолуш дац. Оцо хьагойту иза. Цул арахь хӀун ду иза, и хууш верг АллахӀ Дела ву аьлла, и сацадар иза салафашийн, тӀаккха къамел ду иза, тӀаккха бакъду, ийманчу гӀийла долуш болу нах, масала, оха заман чохь а тӀаьхьа, тӀаккха мотт ца дезаш дерг Делаца моьттуш болу нах дукха бу, тӀаккха оцу нахана, масала, окху аятан маьӀна яра ду шуна, масала, Дела теш вара цара бина хила болуш болчу механа аьлла, и маьӀна ахь деккхичи, тӀаккха дӀакхеташ болуш болчу нахана дӀакхета маьрша а долуша, я уьш кхетар а болуша, и къамел лаьцна цу юкъахь. Иза а ша къамел ду иза, мегар долуш къамел ду иза. ТӀаккха ийманчу гӀийла долуш болчу нахана мегар ду иштта маьӀна даккха аьлла, Ӏелам наха, Нававис, масала, имамул ГӀазаличо а, цара мегар ду аьлла, бина сацам бу цу тӀехь. Цул арахь, масала, цул арахь, вай бохуш дерг хӀун ду? Аятул муташабихӀатех ду аьлла долу аят, мухкаматех ду яра аят аьлла, оцу аяташ тӀе дӀатохар хадам бина, цу тӀе дӀа ца тоьхча йиш яц яра аьлла, муьлхачу далилаца тухуш ду цо иза дӀа? ДӀа мел бохург болуш болчу наха аятул муташабихӀатех ду яра аьлла, таъвил ца динчара а, таъвил динчара а, аятул муташабихӀатех ду яра, маьӀна къеггина вайна хьан ца кхеташ долчу аятех ду яра аьлла, оцу Ӏелам наха оцу аятех ду аьлла долуш долу хӀума, хӀан-хӀа, яра кху аятех дӀа ца тоьхча ца долу аьлла, оцу аятех и дӀатохар муьлха далилаца тухуш ду кхара иза дӀа, масала. Дика ду, ашӀари Ӏакъидат чохь бу боху цара шайш. ХӀинца кху жайнахь кхо хьадалош долу цхьа дош хьадаладо вай. Дикка вай ладоьгӀчи, тӀаккха нисса дуьхьал, ашӀари Ӏакъидатан нисса дуьхьал хьадогӀуш долу къамел догӀунара. ХӀокху муаллифо аьлла боху, хӀокху тӀехь ду иза. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فإن الجهل بالصفات يؤدي إلى الجهل بالموصوف. ХӀокху муаллифо аьлла боху, хӀара жайна динчо аьлла боху. ТӀаккха сипаташ, Делан сипаташ ца довзар, оцо озаво Дела ца вовзаре. Бохург ду хьуна аьлча, шена сипат хӀоттийнарг ца вовзаре. Ткъа маьӀна до цо ша: لو كان الله لا تعلم صفاته، معناه أن الذات أيضا غير معلوم. ТӀаккха нагахь санна Делан сипаташ ца девзахь, иза Дела ца вовзар ду, боху цо. ТӀаккха цу тӀера хьа цара хӀун къамел до хьуна аьлча, хӀан, хьуна сипаташ ца довзахь, хьо керист ву, такфир ду. И ша долу лазар, и ша долу къамел вай хӀунда деш ду? ХӀокхара керист ву олу, цара керист ву олу. Бусулба саг керист ву алар доккха ду иза. Бусулба сагана такфир дар доккха ду иза. Бусулба сагана муртад ву алар доккха ду иза. ТӀаккха шена юха ца доьрзуш вуьсур волуш вац и къамел деш волу саг. Вай дуьйцург хӀун ду хьуна аьлча, керист ву ала маца мегар ду, маца мегар дац. И керист ву алар тӀаьххьара болх хилар. И керист ву алар цара сиха олуш хилар, тӀаккха нахана керстаналла цара сиха дожош хилар, тӀаккха цара а, кхара а муртад ву бохуш долу дош цара оьхьаздаьккхина хилар, и ду вай хьадеш долчу окху къамелан чулацам, и ду вай дуьйцуш дерг, тӀаккха и ду вай кхера дезаш дерг, и ду вай доькъуш дерг, и ду вай дуьхь-дуьхьал хоьхкуш дерг, тӀаккха и ду вай гӀелдеш дерг. Цундела Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина хилла йолуш йолу 72 тоба, тӀаккха Ӏабдул-Къахир Багдади бохуш, пхоьалгӀа бӀешар чохь хилла ву иза, оцо «Ал-фаркъу байнал фиракъ» бохуш дина жайна ду цуьнан, оцу жайнахь дуккха а ягарйолуш тобарш ю цо, царах Дала мукъалахь иштта, тӀаккха шиӀи тоба, шиӀи йоцуш йолу тоба, кхин а тобанаш, уьш хьехийр ю-кх вай Дала мукъалахь. ХӀунда хьехийр ю вай уьш? ХӀунда буьйцу вай уьш? Дера буьйцу вай уьш, вай оцу лазарах лардаларна дуьхьа, оцу лазарах тӀекхуьуш долуш долу чкъор лардалийтарна дуьхьа. Вай дехар до-кх интернет чухула кхечу агӀора Ӏилма ца Ӏамадар. Интернет чухула Ӏилма лехар, интернет чухула хьуьлла цхьа брошюркаш тӀехула цхьа хӀуманаш Ӏамадар, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан некъ бац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан некъ тӀехь ву ша бохуш, доккха хабар дуьйцуш, интернет чу, хӀун аьлла чиги, цига пӀелгаш а дедаш, цу чуьра Ӏилма хьаоьцуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, цунах терра хьадогӀуш ду тахана Ӏилма хьаэцар. И хӀун ду? Багара Ӏилма дӀадалар. Багара Ӏилма дӀадалар хууш волчо ца хууш волчуьнга. Иштта хила дезаш ду тахана а. Дала къинхетам бойла вайх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу.